Hello guys, tini khe ang nogo phai sok paikha teisa, hwnkhe amni rokni tomung kisa phunukgwi oro amni rokni tomung do tongna sano, ano nogo tonidi hinkhe ta borok takhuk mai chalai tongo. Maming ni tomung naidi do, khulum khulumwi se rohoi rohoi rio. Iko iko. Oh. Tamo kha? Tamo kha? Iya, tamo kha abo? Thangkha do mani ngo. Bo tongnani oro. Tongnani sankha ta. Iko iko. Khorang bo. Phaikha, phaikha. Thajing tong tongo rokoi. Tam wng hwno ale wana suka. Rokoi rokoi riwo khulumma hai. Ano ton de o nogo hinta. Ang twi ja. Nono toni nane. Nono pusi guna ta chwng. Swlago mo kisa phudlu type si bwla. Minu. Minu. Aibar do aming gugra kanjak ko, ang khe tak se khnao. First phai ko. O Kosomti, nwng totra kanjak khiring khire. He Kosomti, yang hakare. Twi nwng tongo. Horo kai chwngo. O, andra gundra khe kwchwng nukte bui totra o kanjak. Mo khe tamno war kha swkano. O. Kosomti. Bel se kanjak. Phaila, him phaila. Him liya ta khai. Nana no mui rohonai. Kundi na tabo. Tongo kisa kisa. Turi plate. Ang sogwi manglak. Mo juta sapung sapung. Iko mui. Na neng. Nenong. Mui. Tamo chongla nang hai. Ta sachidi ani mui. Khama. Khama ye. Tam sabo. Bugli songmani tamso songka saisi maliya hamya khai awondruk khaiman somya bla. Okay. Mo se beng banta. Ni mo ka bili si miya ni khai. Hai mo ka tamo songka la. Siro. Mo khai ni nang tukuna mo khai. Talang ya mo se tongo mo se khaijak. Mo se khaijak tongo. Aha bel hai khe se nugo yang mosom bisi na hari mo. Khwi sinai bele. Tamo atwi khwi siro. Nogo kaiman mosom birok khai. Nai nai gana bwthai. Bwthai kwbang na tong. Iko mo mosom bino buphang. O iko tongo saka o. Tongo re tak bwrwi khe phunukha. Yang twi news nukjak liya, bising bising se. Ko. Twi se nam le. Tam twi ya siro nok rok mosom bi kaima rok khai komla rok ba twi no. Takha thang se nai cha. Mui tlang thang tong. Anani khe bugili. Tamsuk somga hin tong bo mono. Oh. Abo wngkha ta peng peng. Tongmani. Bere se mari su. Minu! Phaikhe. Nahari pung tongo. Ma, tamsa pung mankha nwng bo. Ayo. Phungni mai chalaigwna kota khe chwng ko mai khurna baikha jotono. Baba, ma, ang chwng khoroktham chanai kha. Mai chabai paikha, kisa dogano thanai hin tongo, babani doganni malrok sok paijak. Dogano phaiwi chalaijak pura. Aswk rang le khlai tongo. Ri ro chumjakya. Mono se aske thokjak oi. Norok tho thokjak bai comment khaibai do. Bo sap da ham. Bujiya kotorma. Tini khe ma chasinai ang. Moron dieting saiting ri siri higra na ko. Hindi piyas na laigra na pho. Ha? Piyas. Piyas na mo? Ui lama o pho. Wngkha se oro kaisa tuna ne. Romoi. Borok bo piyas. O piyas bosta pa paino ba bwswng. Leng thangan. Nai. Au, ang bo twi kang thaka. Mono paiya thopsa. 6 kg wng aro. Abo ta, oh, papaino naigra na. Chwng twi le sina do, twi paiya paino kono. Mama, leng sukha pura nahari, bwthak bwthak se matwk se sok paikha top kon mote. Ta ono piyas sok lai na ko. Ya kosok rok sing na sila mwnam toka. Piyas hai lai gana hari piyas kosok mang se. Ang se kaham hin sao na. Mwtwi rok ram kha khai hamthang mo na. O tei kubun nang na se. Ni? Aborok bahai wng tongkha ta. Koklai di. Bising bising sok wngmai khe. Mwnam piyas kosok bahai mwnam ya. Olo saya na nwng koklai ba. Koklai ka. Kaham kaham saya alo dak khai mano. Nwng me thamara tin sokoi tongmai ka. Ni, nai di. Kosong mang se. Kosong simi bang ano mo. Dam na kosong mano. Tak mon khailai na tak kaham kaham. Boro rina pas tukiri. Na. Katono. Te masa piyas sainai. Jero mabon kepe kepe. Pochai pocha. Mane ko kisa dukhu manjak. Tak sailai gana se. O kosokno kokoi rila, mote alada khaiye. Acha, thik ase. Saigana. Turi, thani nwng ayang, thani ang yang sainani baba. Nwng ayang saka thang sidi than. Ang o carton o danai. Nwng kaisa kainwi khibrok khna bla. Kaham kaham nai saigana ta. Khato, ahaban mo kaham, komor khato kaham no. Mela thangwi no ton din no ba phunanggo. Mo lo saisigana ta. Tolari hana ne, abo tam kha aro ba twi khe. Kubo. Aro ba boro da. Gai boro da masa. Mo. Ke ba muti khe di. Etui ni khai ble, atui cheng ko ka. He, wngkha. Tamin sade sa. Ni ati saimung. Tini salsa bai bo saibai niya. Ani de? Bwrwi saina sangkha, hai yakha yakha. Kaham saina nangya dibo. Tini sapung pan nai tongo. Kaham pura milik milik ridi. Hwnkhe chwng tak oro doctor naijana phaijak do, iko chini oroni dara, Aldrin doctor bini oro. Oi, hwnkhe bini oro nahari, o season, muikhum hablok per tokha iko. Oi, yang kainwi si nugo. Oi, oro ubo bongna. O, abo ya. Iko mo kaisa. Mo kaisa naithok. Kainwi no. Tei nukya. Ang le. O, iko oro lupa lupa. Nok bwskango se khamra sikani. Kwbangma waiting khailaijak. Norok oro visit khailai mano. Kaham wngna thangmani hamya cheng se omo ukulukno press wngnai tongdi ang doctor o phaijak do. Tamni bagwi naisina phai ang norokno details sawana. Hwnkhe tabuk waiting o achukjak ta, hwnkhe serial ani serial number phaiya kho ta. Ang bagwi. Hwnkhe norok bo oro jotono visit khaipai mano chini o Baijalbari just main road ni kinaro se iko mane Don Bosco je school thangma lama. Abo malaya sani, pura lama kinaro no. Hwnkhe joto mane bwtwi sori hamya rok jeha phano naijak phai mano. Emni temo, tamo hinani diabetes rokni bai khai specialist khaijak ta, diabetes doctor ta. Hwnkhe emni te jekunu rogi rok phano naijak phai mano ta. Hwnkhe ang to amtwi kunu diabetes rok ya, hwnkhe just, tamo hinani ani mokol hamya wng tongo kisa chak sawi. Aboni bagwi kisa naijak nai hinwi phai mano ta. Hwnkhe sob vlog no paisa nai tongmani norok. Kwtal khe channel subscribe khe like khai baidi. Eng tei borok phai tongmani. Paikha, iko naijak paikha, eye drop rok rohorkha. Hwnkhe omo bai, tamo mane wngya khai teisa ma naijak naikha. Ang latha twiya buya na. Sino nwng latha da to. Thalai gra nai nogo. Step, step kasawi.